Etu tu ek cup te 200 mangile nohobo to. Bishi loi dibo, apni bishi dile to. Mohan bi 500 paise to 100 de na. Moi kina khan bi dia ase de. 250. Ha? 250. Ha, 250 ah. Smooth bamboo fry kan. Jia ma. Sigo family de bamboo kan fry.